بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الباعث لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم منقذا وهاديا ومعلما ومرشدا ومزكيا ومربيا، فصلى ربنا عليه وعلى آله وأصحابه من نشروا تعاليم هذا الدين، اصطفاهم الله سبحانه وتعالى واجتباهم، وبالخير وبالفضل وبالنور هداهم، فهدوا البشرية إلى هذه الأنوار المحمدية، فسرت في الوجود وعكست لنا آثارا طيبة ونفحات مباركات لا زلنا في ظلها إلى يومنا هذا. وصلى ربنا وسلم على هذا النور وعلى آله وأصحابه البدور من يومنا هذا إلى يوم البعث والنشور. ثم ما بعد، فقد نوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الهدى ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. في هذا الحديث العظيم الجامع، الحديث الثاني من الأحاديث التي رشحها الإمام النووي في أربعينه النووية، نتناول حديث جبريل عليه السلام. وهذا الحديث يسمى عند علماء السنة بحديث أم السنة، وبعضهم يقول أم الدين، وهو حديث جبريل الطويل. قضايا هذا الحديث 4 قضايا. جبريل عليه السلام جاء إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم بقضايا عظيمة جدا نزل بها من السماء ليسأل عنها هذا النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وما سأل عن القضايا ال4 إلا لأنها شريفة ويترتب على معرفتها علوم كثيرة. Praising Allah and bestowing prayer upon Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his companions, thanking Allah for the blessing of his guidance and his teachings and his Deen. Shaykh mentioned the near Imam Haddad, and then he went on to start talking about the second hadith of this collection, the collection of Imam Nawawi, 40 hadith of Imam Nawawi, which is the hadith of Jibreel, the long hadith of Jibreel, which is known by the scholars as al-Sunnah or al-Din, meaning that it's the mother of all of the religion of the Sunnah, because it contains the foundations of it, and it deals with 4 main principles and 4 main things. And this is the hadith which Jibreel came to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to ask him about the Deen, and the Prophet sallallahu alaihi wasallam responded and answered his question. وإنما سماه أهل العلم أم الدين لأنه تكلم عن الإسلام والإيمان والإحسان التي هي أسس الدين، وسمي بأم السنة لأن السنة كلها تتمحور خلال تجلية معاني الإسلام ومعاني الإيمان ومعاني الإحسان، وبيان ما يرتبط بذلك من أشراط وعلامات للساعة وأشراط وعلامات الفتن الواقعة في الأرض. Why did they call it this hadith? Why did they call it Ad-Din? Because the mother of the Deen, if you like, or the foundation of the Deen, because it talks about the 3 main principles of the Deen, the 3 main foundations of the Deen, which are Islam, Iman, and Ihsan. And they call it Sunnah because in Islam, Iman and Ihsan, and that which is connected to it from the signs of the last hour, you have the whole Sunnah explained and expounded upon. فإذا عرفنا ذلك نقول أن اتجاهات الحديث الجبريلي 4 اتجاهات. سأل النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن ركائز الإسلام، وهذا هو الأمر الأول. ثم سأله عن ركائز ومقومات الإيمان والعقيدة، ثم سأله عن ركائز علم الإحسان،
ثم سأله عن مصير الخلق إلى الله وكيف يصيرون إلى الله وما هي العلامات التي تؤذن بقيام الساعة. فهذه هي مجالات الحديث ومحاور الحديث الأربعة التي تنتظم فيها مسارات الحياة ومدارات الحياة، وبها يتعامل الخلق في تحقيق مقصد العبودية لله. So the hadith of Jibreel alayhi salam talks about four things, revolves around four things. The first is Islam. So Jibreel asked the Prophet what is Islam, what comprises Islam, and then he asked what comprises Iman, and the Prophet responded, then what comprises Ihsan, and the Prophet again responded. Then he asked what are the signs of the hour, what are the signs of the last time. So these are the four topics of the hadith about which we come to know our deen, and we come to know our relationship with Allah, and how we attain the true meaning of worship of Allah, and how we know our path in this life and the next. ثم قبل أن يسأل هذه الأسئلة الأربعة عن الإسلام ما هو، والإيمان ما هو، والإحسان ما هو، والساعة متى هي، أرسى ووضع لنا سيدنا جبريل قواعد الأدب مع المعلم ومع الشيخ ومع النبي، فجاء بصفة تجمع لنا الآداب التي ينبغي أن يكون عليها التلميذ مع أستاذه، ويكون بها المريد مع شيخه، ويكون بها الطالب مع معلمه، من الاتيان بهيئة حسنة جميلة وثياب نظيفة بيضاء وعمة على الرأس وهيئة حسنة ورائحة طيبة، ثم الدخول بأدب والجلوس بأدب وثني الركبتين أمام المعلم ووضع الراحتين على الفخذين. قال بعض أهل العلم وضع اليدين على فخذي نفسه هو جبريل متأدبا مستسلما. ثم الأدب في السؤال، أخبرني عن كذا، أخبرني عن كذا، أخبرني عن كذا. وفي هذا إشارة إلى أن العلم خزائن، وأن مفاتيح السؤال، وأن العلم الجم والكنوز العلمية والعرفانية التي تورث المعرفة بالله لا تستخرج إلا بالسؤال. So even before asking about these four things, Jibreel teaches us many lessons, and above all teaches us the etiquette that the student has with the Shaykh, or the student has with the scholar or the teacher. So he enters, the way he enters, or first of all what he wears. Jibreel is wearing white, and from that our appearance should be good when we attend a lesson or sit in front of the Shaykh. We should have the best clothing, the best perfume, and so on. And then how he sat, he teaches how he enters upon the Prophet ﷺ, how we should enter upon the Shaykh, how we sit with the Shaykh. He sat with his kneeling, if you like, or sitting with his feet and putting his hands on his knees, with adab, with etiquette in front of the Shaykh. And then he teaches us how to ask. He taught us how to ask with etiquette. And this is a lesson that, as has been said, that the knowledge is in the treasure troves, and the key to those treasure troves is a su'al, is a question. So that you have to know how to ask if you want to access those treasures. And this is what Jamil is teaching us in this hadith. ولذلك يقولون أهل العلم أن العلم خزائن مفاتيح السؤال، فلا يخرج العلم النفيس إلا بحسن المساءلة. So knowledge is like treasure troves, and the key to those treasure troves is a question. So you can only access, you can only take from that treasure with a good question. والعالم إذا أردت أن تكرمه بكرامة فاسأله بأسئلة جيدة. If you wish to honor a scholar, then you should ask him the best of questions. وكانوا العلماء إذا جلسوا في بلد لم يسألوا فيها يخرجوا منها ولا يجلسوا فيها ويقولون هذه بلاد يموت فيها العلم. So if a scholar came to and spent some time in a town and no one came to ask him any questions about the deen, then they would leave that place saying there's no
there's no benefit in this place, and this is a place where knowledge dies. They'd move on to the next place, but no one would come to benefit from them. So he said that this is a place where knowledge dies, so off they would go. والقرآن الكريم يحثنا على السؤال بأدبه. السؤال بأدبه حينما قال فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. The Quran teaches us to ask with etiquette. When Allah says, ask the people of remembrance or the people of knowledge if you don't know. وهنا مسألة أخرى. ما عظم من علماء الأمة ومن كبار الأئمة إلا لأنهم سلكوا مسلك الأدب ومسلك المساءلة للشيوخ عما لا يعلمون وعما دق من مسائل العلم. None of the scholars became great scholars except through taking the path of etiquette with their teachers and asking what they didn't know about and asking the precise details of things which escaped them. ولذلك نجد سيدنا ابن عباس حينما يسأل كيف جمعت هذا العلم الجمع أنك من صغار الصحابة وليس في الصحابة صغير. قال وجدت هذا العلم الجمع حتى لقب بحبر الأمة. قال بأن آتاني المولى تعالى لسان سؤول يسأل الشيوخ من شيوخ الصحابة فيستفسر ويستفهم ويحفظ الإجابات. أتاني لسان سؤول وقلب عقول، قلب لا رغبة له إلا في اقتناص العلوم واقتناص الفوائد وضبط المسائل وضبط العلم. Sayyidina Abdullah bin Abbas radiallahu anhuma, who is known as Habr al-Ummah, as the greatest scholar or among the greatest scholars of the Ummah, he was asked, how did you attain this vast knowledge when you were one of the younger companions? How did you attain this vast knowledge? He didn't spend so much time with the Prophet ﷺ. He said that I was given two things. Lisan and Sa'ul, a tongue that was constantly asking, constantly inquisitive, constantly asking the right questions to the people of knowledge, and qalbun aqul, and a heart which had great understanding and great desire for knowledge and constantly seeking. So with these two things, that's how I attained this great knowledge. ولذلك الحاضر منكن وكلكن إن شاء الله خيرات مباركات إذا أرادت الفتح في العلم وتحصيل العلم الجم فلا بد من إحضار القلب، أن ينقطع العقل عن كل الأشياء الدنيوية والمادية والحياتية، وأن يركز فقط هذا القلب ويجتمع على فهم معاني السنة وفهم معاني القرآن وفهم معاني الفقه والعلوم التي ترقي وتنقي. So we're sure there's many blessed sisters here. That if you attend in attendance, if you want to attain knowledge and openings, then you have to focus your hearts. Your hearts have to be present and focused upon, and remove any distractions and thinking about anything else, and focus upon what you're studying. And from that, then you will attain this knowledge and attain the treasures of this deen. فإذا بقيت واحدة من كنا في الدرس ولكن تفكر في شيء في بلادها أو تفكر في شيء متعلق بالبيت أو تفكر في شيء متعلق بأمورها الخاصة، لا يمكن أن تفهم العلم فهما جيدا، وإنما ستدخل بعض المسائل في رأسها والبعض سيهرب. So if one of you comes but your mind is somewhere else, your mind is back home somewhere or in the house or thinking about something else, and you're not truly attain this knowledge which is being discussed. You'll hear something and you'll miss something else. But if you really want to attain everything, then you have to be completely focused on what's being said. فإذا استقر القلب ولم يضطرب وحضر حصل المطلوب من فهم العلم. So if your heart is present and you're focused, then you will attain what is sought in these lessons. فبحضور القلوب يحصل المطلوب. So when the heart is present, you attain what you're seeking. والمسألة الثانية بعد حضور القلب حسن المساءلة، وهذا قد يكون فيه شيء من التقصير من جانب النساء، والمفترض أن يكون في كل درس أسئلة لنرى مدى الفهم ومدى الوعي ومدى الإشكال. فالسؤال يقولون أهل العلم السؤال نصف العلم. So having the first stage is to be present with your heart, and the second stage is then to ask. So maybe we fall short in these lessons. There should be more questions coming through. There should be more interaction, so we can see what level you reach, what understanding you've taken from these lessons. Because it's been said that
A question is half of knowledge. A question is half of knowledge. ويقول أهل العلم لا ينال العلم مستحي ولا متكبر. أما المستحي فيمنعه الحياء والتردد والخجل من أن يسأل، وأما المتكبر فلا يسأل كبرا لئلا يعرف الناس جهله وأنه ما يفهم هذا الشيء. It's been said that the two types of people do not learn properly or correctly. One is someone who's too shy, because they're too shy to keep coming back to the Shaykh or to this teacher and asking and making that effort. And the other person is someone who's arrogant. They're too arrogant to go and ask because they don't want their ignorance to be exposed. So either someone's too shy or too arrogant. These will be things which prevent them from learning. فالسؤال يستخرج لنا دقائق المعلومات، ولذلك نجد الصحابة رضوان الله تعالى عنهم وأرضاهم حينما سألوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم الكثير من الأسئلة، هذه الأسئلة أخرجت لنا كثير من العلم. So we find, if we look at the Sahaba, we find that they asked the Prophet ﷺ many questions, and through these questions we have gained a vast amount of knowledge. والآن نبقى مع شرح نص الحديث. And now we will look at the text of the hadith. يقول في الحديث عن عمر رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، أن تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فاخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فاخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فاخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاة يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال: يا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. الآن نبقى مع شرح هذا الحديث ومجالات هذا الحديث. أولا الحديث من مرويات سيدنا عمر بن الخطاب، هذا الخليفة والإمام العظيم. So after reading the hadith, Shaykh Munir said we'll talk now in detail. The first thing to mention is that it was narrated by Sayyidina Umar ibn al-Khattab, the great Khalifa and great Sahabi. وجو الحديث العام أن الصحابة كانوا جلوس مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم خير الأنام في مسجده الشريف، بينما هم كذلك فجأة دخل عليهم رجل إلى المسجد لم يعاهدوه يتردد على النبي في المدينة، لأن أهل المدينة يتعارفون. قال: بينما نحن كذلك جلوس عند النبي محمد ذات يوم اطلع علينا رجل، هذا الرجل لا نعرفه، وكان شكله شديد بياض الثياب، يعني بياض الثياب يعني رمزا إلى شدة النظافة، شديد سواد الشعر يعني شعره نظيف جدا، وهذا لا يوجد في جزيرة العرب نظافة الشعر جدا، لأنه هناك كثير من الرياح وكثير من الغبار، والغبار يؤثر على الشعر ويؤثر على بياض الثياب، فلذلك عبر بلفظة شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر. So how did this hadith start? The companions were sitting in the presence of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, the best of creation, in his masjid, in his blessed mosque sallallahu alaihi wasallam, and at that point someone came in who was a stranger to them, and they showed us that everyone, the people of Medina knew each other. If someone came that was not someone they're used to, they knew he wasn't from them, because everyone knew everyone, if you like. So, and what was the description of this man? That he
was wearing clothes which were exceedingly white. So in other words, he was concerned with his appearance and his cleanliness, and his hair was exceedingly black, so also he was concerned with his appearance. And this was rare because generally in the Arab Peninsula, in that area, that the wind and the dust would mean that the clothing would very rarely be white, and the hair would very rarely be exceedingly black. So this was the appearance of Sayyidina Jibreel alayhi salam. ثم إذا عرف أنه شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، قال وليس هيئته هيئة مسافر، لأن المسافر حينما يسافر إما أن يسافر ماشيا على الأقدام أو راكبا على بعير أو على خيل أو فرس، ويقتضي السفر أن يتغبر وأن يتشعث. ولكن حال هذا الرجل الغريب أنه شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، ولا يرى عليه أثر السفر، لا على ثيابه ولا على شعره ولا على هيئة وجهه، وجهه نظير نظيف منور، لا يرى عليه أثر الإعياء الذي يأتي من السفر، ولا يرى عليه التشعث ولا التعب الذي يظهره الله سبحانه وتعالى بالتجربة وكما هو معتاد على كل مسافر. And then Sayyidina Umar described him as having white clothing and black hair. Then he says that there was no signs of travel upon him, and this is unusual because if someone travelled in that time, they would either travel on foot or by horse or by camel, and you see the effects of that journey upon them, the dust and the dishevelment and the exhaustion and everything. But this man came into the gathering with in the perfect appearance, with a beautiful face and beautiful clothing and hair. So there's no sign that he'd been travelling. This is unusual to the companions. وهذا في إشارة إلى دقة العقلية العمرية، أنه رضي الله تعالى عنه صاحب عقل متيقظ، حتى أدرك من الوهلة الأولى أن هذا الرجل غريب وعجيب، وأن شعره نظيفة جدا، وعبر عن ذلك بشديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر. وهذه العقلية العمرية تدل على قوة إعمال الفكر عند سيدنا عمر، فعرف من هذا التأمل الدقيق أن هذا الرجل يحمل بين يديه سرا. And in this description of Sayyidina Umar, there's the evidence of his intellect and his intelligence and his alertness, because he immediately, at one glance, he looked at this person and could see, he describes him in this way, and realized that he's not someone who had been on a journey, not someone who's coming in a conventional sense. So there must be some secret this person is conveying, and this must be some secret behind this person. واهتدى بعد هذا التأمل قال ولا يعرفه منا أحد، بمعنى أن الصحابة تساءلوا فيما بينهم البين، هل تعرفه؟ هذا غريب لا نعرفه، فعرفوا أن المسألة فيها شيء. And then he says that none of us knew him, which points to the fact that the Sahaba asked themselves, does anyone know this? And they consulted amongst each other, does anyone know this person? And of course none of them did. So that was how they interacted with each other. فلما احتفت بهذا الرجل هذه العجائب وهذه القرائن التي تفضي إلى العجب، تولد عند سيدنا عمر شوق إلى سماع كلام هذا الرجل، فأخذ يرقبه أكثر. قال حتى جلسته هذه أنا سأصفها لكم، قال حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، يعني جعل الركبتين من نفسه أي جبريل موازية لركبتي النبي محمد، وهي جلسة الأدب، ووضع يديه على فخذيه، يعني فخذي نفسه هو، على ما ذهب إليه مجموعة من شراح الحديث ومنهم ابن حجر في الفتح. وذكر قولا آخر، ولكن قال الذي يقتضيه الأدب أن يضع اليدين على ركبتي نفسه جبريل. نعم، قال حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال. And then Sayyidina Umar, having observed these qualities and he could see there's something unusual about this person, he was keen to hear what he had to say. He was keen to even to describe how he entered and how he sat in front of the Prophet ﷺ. So he describes in detail how he came and sat with his knees in front of him, and he parallel, not it could be understood, not touching the Prophet ﷺ, but rather facing him. So
his knees facing the knees of the Prophet ﷺ with his hands on his own knees. The hadith you could understand the hadith to mean that he put his hands on the knees of the Prophet ﷺ, but this is not from the etiquette that is required. So it's when he's put his hand on his own knees and sat with this etiquette in front of the Prophet ﷺ and then asked him. قال يا محمد أخبرني عن الإسلام، يعني بين لي وأوضح لي قواعد وأسس وأركان الإسلام. And then he said, Muhammad, inform me or tell me about Islam. In other words, tell me about the principles, about the foundations of Islam. فقال صلى الله عليه وسلم وهو يعلم علم يقين أن السائل جبريل. قال صلى الله عليه وسلم عن أسس الدين الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. هذا أولا. وهو أن تعتقد أن الله سبحانه وتعالى هو الإله المستحق للعبادة، واحد أحد فرد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أول بلا بداية وآخر بلا نهاية، والأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير، له الأسماء الحسنى والصفات العلى والأفعال العظمى سبحانه وتعالى. So then he asked the Prophet ﷺ. The Prophet ﷺ was certain this is Jibreel who was asking him. He asked him about Islam. What is Islam? And the Prophet ﷺ responded with the first thing, which is Islam is to bear witness that there is no deity save Allah and that Muhammad is a messenger of Allah. So what does it mean when we say there's no deity save Allah? There's nothing worthy of worship other than Allah subhanahu wa ta'ala. Allah is one, Allah is unique, He has no partner, nothing resembles Him in His creation. He is the one, He is the first, He is the last, He is the inward, He is the outward. He has all these the attributes of perfection subhanahu wa ta'ala and the most beautiful of names. فلله سبحانه وتعالى أسماء وله صفات وله أفعال، فليس كأسمائه أسماء ولا صفاته صفات ولا ذاته ذات ولا أفعاله أفعال. So Allah subhanahu wa ta'ala He has His essence and He has names and attributes and actions, and none of these things can be compared to anything in His creation. Nothing can be compared to His essence, nothing can be compared to His attributes, nothing compared to His names, nothing can be compared to His actions subhanahu wa ta'ala. والضابط في ذلك يضبط الذات والأسماء والصفات والأفعال أنها كلها منطوية تحت قول الحق سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء، بمعنى ليس كمثله شيء لا في ذاته ولا في أسمائه ولا في صفاته ولا في أفعاله. And all of this is summed up in a few words in the Quran. ليس كمثله شيء. There's nothing similar to Him subhanahu wa ta'ala, not in His essence or His names or His attributes or His actions. وهو سبحانه وتعالى حينما قال ليس كمثله شيء أشار على العباد ألا يجهدوا عقولهم في التعرف على كنه الذات. And when Allah says there's nothing similar to Him, nothing that can be compared to Him, then we're told by that we shouldn't try and understand that which cannot be understood, which is His essence. We shouldn't try and understand the reality of His essence subhanahu wa ta'ala. فالذات الإلهية لا تعرف إلا من خلال ما برز عنها من صفات في القرآن ومن صفات في سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فقد أجمع علماء العقيدة أن مصادر تلقي الأسماء والصفات والمتعلقات الإلهية القرآن والسنة، وأن العقل لا يجوز له أن يتقحم حجب الغيوب. So what we know about the essence of Allah is only through the attributes of Allah, which are mentioned in the Quran and the Sunnah, and the scholars of Aqidah tell us categorically that our understanding of this should be taken from the Quran and from the Sunnah, and we should not try and use the intellects to understand that which cannot be understood, which is the essence of the that of Allah subhanahu wa ta'ala. ومن هنا جاءت عبارات الصحابة في تأصيل هذا وإيضاحه. فقال سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه، قال من تفكر في آلاء الله وحد ومن تفكر في ذات الله ألحد. من تفكر في آلاء الله أنعم الله قادته إلى التوحيد، ومن تفكر في ذات الله سبحانه وتعالى قادته إلى التجسيم، وبالتالي عبادة جسد وذات محصورة محكورة مزمنة، وهو عبادة باطلة. من تفكر في ذات الله ألحد ومن تفكر في آلاء الله وحد. And the Sahaba clarified this principle to us. Imam Ali
radiallahu anhu said that the one who reflects upon the blessings of Allah and the signs of Allah, that will point him to the tawheed of Allah. He will realize that Allah is oneness. But the one who tries to understand the essence, the that of Allah, this will cause him to fall into disbelief. It will cause him to worship, it will cause him to making up regarding Allah as being a body, having a body, or somehow not worshipping Allah as he is worthy of being worshipped, regarding to be restricted to a place or a time or to a physical body. إذن فمصدر الوصول إلى معرفة الحق سبحانه وتعالى يتحصل بثلاث طرق. الطريقة الأولى كثرة التأمل في القرآن الكريم. الطريقة الثانية كثرة التأمل في السنة النبوية وما اتصل منها بالإيمان ومعمقات الإيمان. والطريقة الثالثة حسن العبودية والخضوع في محراب العبودية لله سبحانه وتعالى حتى يثمر للعبد ثمرة التقوى، والتقوى تعرف بالله سبحانه وتعالى واتقوا الله ويعلمكم الله. فإذا وصل إلى التقوى علمه الله سبحانه وتعالى أسرارا من إدراك معاني الذات وعظمتها وفخامتها وأسرار الأسماء وأسرار الصفات وتجليات الأفعال، سواء كان على الكون الأرضي أو الكون العلوي، عملا بقول الإمام اللقاني في جوهرته: فانظر إلى نفسك ثم انتقلي للعالم العلوي ثم السفلي تجد به صنعا بديع الحكم لكن به قام دليل العدم، وكل ما جاز عليه العدم عليه قطعا يستحيل القدم. So the three means of coming to know Allah subhanahu wa ta'ala. The first is to reflect deeply upon the Quran, what is mentioned about Allah in the Quran, His attributes. And the second is to reflect deeply upon that which is mentioned in the Sunnah about Allah and His attributes and that which is connected to that in the sciences of Imam. And the third is to worship Allah and to strive to seek Him until you attain taqwa. And then when you attain taqwa, Allah says the one who has taqwa, Allah will teach him directly. So if you attain this station, then Allah will then bestow upon that person knowledge of His essence and knowledge of His attributes, which could not be attained from normal book knowledge and so on. And then Shaykh Munir quoted from the Jawhar al-Tawheed, Imam al-Qani. He said, he said, first look at yourself. And then you see the greatness of Allah in yourself and how in His creation, in your own creation. فإذا أدركت عظمة الإله من خلال عينك، من خلال أنفك وترتيبه، من خلال عقلك وترتيبه. And then you understand the greatness of Allah through what you've been given, through your eyesight, through your intellect, through your body. And then carry on and reflect upon the higher realms and the lower realms. So reflect upon the higher realm, meaning the stars and the universe and so on. كيف لا تصطدم عطارد بالزهرة أو لبتون بأرانوس أو المشتري بزحل. None of the planets collide with each other. Pluto with Mars and so on and so on. كيف هذه المجرات منتظمة لا تصطد ببعضها البعض. How they're in perfect order, none of them collide with each other. نحن من البشر كل يوم يقولون سيكل صدمت سيارة صدمت سيارة. Every day we hear about crashes, the car banged into a bike and so on and so on. سيارة صدمت بيت. Car crashes into a house. لأنهم يسهون ويغفلون وينامون. Because people are in heedlessness and they're asleep when they drive. أما مملكة هذا الإله العظيم. As for the kingdom of Allah subhanahu wa ta'ala, the great, فهي محكمة. Everything is in absolute perfection. تحت القبضة. In His complete control. وتحت السيطرة. In His control. ومأمورة بالانتظام. And everything is in order. إلى أن يأتي الأمر فتزلزل الأرض زلزالها ويختل الناموس الكون. Until the order comes and then the earth shakes and the whole order in creation is changed and reordered. فانظر إلى نفسك ثم انتقل للعالم العلوي ثم السفلي. So look at yourself and then look at the higher realm and then look at the lower realm. تجد به صنعا بديع الحكم. And you find a creation which is of immense wisdom. صناعة بديعة حكيمة متناسقة. Everything is in absolute proportion. Everything is in absolute perfection. ما
قط يوم من الأيام الشمس تأخرت عن الطلوع في وقتها. The sun has never, not for one single day, become risen late. من الذي هداها لهذا؟ And who arranged that? Who guided it to this? قد يتأخر المدرس عن الوقت. The teacher may come late, لكن الشمس لا تتأخر عن الوقت. but the sun doesn't rise late. قد تتأخر المرأة في العمل. A woman could come late to her work, لكن الشمس لا تتأخر في البروز. but the sun doesn't rise late. تبرز في وقتها، تغرب في وقتها، دلالة على أن هناك إله قاهر لهذا الوجود. So it rises at its point of time and it sets at the point of time to point us to the fact that there's Allah is in complete control and dominates everything in creation. وهو الله سبحانه وتعالى الواحد الأحد. This is Allah, the one, the unique. تجد به صنعا بديع الحكم، متناسق الحكمة، عظيم الحكمة، دقيق الحكمة. لما تفتح حبة الرمان ترى كيف تراصت الحبات، كيف كل حبة وحبة بينها ساتر رقيق وكأنه مصنوع من حرير شفاف. ما هذا العظمة، بديع الحكم. So you look at the immense wisdom and perfection of Allah's creation. Cut open a pomegranate and you'll see how perfectly the seeds are ordered, and how and between each seed has almost like a casing of like thin like silk between each of the seeds. So this is all just examples of Allah's perfection. وما سر وجود الغلاف الرقيق بين كل حبة وحبة؟ What's the secret of that covering between each of the seeds of the pomegranate? لما تأكله تجد هذا الغلاف الرقيق مر. So this, when you eat it, you find this seal or this covering is bitter. لكي إذا جاءت الديدان وأرادت أن تأكل الحبة الحلوة تصطدم بهذا الكيس المر فترجع وتعود. So if a worm wants to come and eat these sweet seeds, it comes up against this seal, this bitter seal, and stops. It doesn't eat any further. فحمى الحلو بالمر. So the sweet is protected by the bitter. وحمى الجميل بجلال المرارة. And Allah protected that which is beautiful with the majesty of that which is bitter. وكيف سبحانه وتعالى جعل اللون بهذا الشكل البنفسجي. And how did Allah made this purple or purplish color of the pomegranate. ولو تصورت واحدة أو واحد أن هذه الحبات لونها أسود ما تكون جميلة الرمان. So if the seeds were black, then you wouldn't find it beautiful. You wouldn't find it nice to eat. لو واحدة زوجها جاب لها رمان الحبوب حقها سوداء لا تخربان ما أريد. The wife brought, or the husband brought some pomegranates with black seeds. No one want to eat it. لو واحدة زوجها جاب لها رمان حق الحبات ليست بنفسها لونها أخضر أنا ما أريدها هذا ممكن في سم ممكن في شيء لا بد يكون بنفسه. If it was green, then likewise no one eat it. So it has to be the right color. أبدع حتى في اللون. So even the color is an example of Allah's perfection, Allah's creation. سبحان الإله الخالق. Allah is transcendent and praised, the Creator. بديع الحكم. His hikmah is immense. بديع الحكم يخرج لبن من ثدي امرأة عبارة عن لحم وعبارة عن شحوم ودهون. كيف يخرج اللبن من بين الدم واللحم؟ And then Allah brings forth milk from the mother's breast, which is comprised of like kind of fats and milk and علماء الكيمياء والأحياء يقولون اللبن هذا عبارة عن نسبة من الكالسيوم، نسبة من البوتاسيوم، نسبة من الحديد. بسم الله جيب نسبة كالسيوم ونسبة من البوتاسيوم ونسوي لبن بسم الله. خذ لك مولينكس خلط لنا البوتاسيوم مع الكالسيوم وطلع لبن بسم الله. So the scientists will tell you that the makeup of mother's milk has a certain percentage of calcium and potassium and iron and so on. So if you know the makeup, then get a blender and make some milk. فما يستطيعون وهذا قال بديع الحكم. So they're unable to do that, and this is again proof of Allah's immense wisdom. فلا إله إلا الله معناها لا معبود بحق في الوجود إلا الله سبحانه وتعالى. So the meaning of La ilaha illallah is that there's no deity worthy of worship in existence except Allah subhanahu wa ta'ala. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا حقيقة التوحيد والتفريد لهذا الإله العظيم المجيد. So we ask Allah to
we understand the meaning, the true meaning of Tawheed, the true meaning of Allah's oneness, and we worship as He is worthy of being worshipped. ولذلك يقول سيدنا أبو بكر حينما عرف الله سبحانه وتعالى قال لا يعرف الله إلا الله. And that's why Sayyidina Abu Bakr, when he wanted to explain who Allah is, if you like, he said no one knows Allah except Allah. والدين دينان. And there's two deens, two religions. إيمان وإشراك. There's faith and there's polytheism or disbelief. والعقول حدود لا تجاوزها. And the intellect has limits which it cannot go beyond. والعجز عن درك الإدراك إدراك. And realizing your inability to know Him is in itself knowing Him. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Say Allah and then leave them to, if you like, to argue amongst themselves. والله يعرف بكونه وبمشاهدة آثار هذا الكون. So Allah, you come to know Allah through witnessing His creation and His universe. وبهذا ينقل علماء التوحيد قاطبة قولة الأعرابي البعرة تدل على البعير والأثر يدل على المسير السماء ذات أبراج وأرض ذات فجاج أما تدل على وجود اللطيف الخبير. And that's why the scholars of Tawheed, when they talk about the coming to know Allah, they mention the statement of a simple Bedouin who said this famous statement that the droppings are evidence that the camel has passed, and also the prints in the sand are evidence that the camel has also walked in this, or animals passed in this way. When we look at these amazing stars and these constellations, is that not evidence of the all-knowing Allah subhanahu wa ta'ala? وعظمة الصنعة تدل على عظمة الصانع. And the greatness of the thing created is evidence of the greatness of the creator. إذا كان الإنسان عظيم في أعضائه وفي عقله وفي تراكيبه الذي خلقه وهو الله سبحانه وتعالى أعظم منه. So mankind has greatness in the faculties that he's been given, but this is merely evidence of the greatness of Allah and how great Allah is subhanahu wa ta'ala, how much greater Allah is. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا حقيقة معرفته. We ask Allah the true knowledge of Him. أن يتوفانا على لا إله إلا الله. That we die upon La ilaha illallah. وأن يذيقنا أسرارها. That we attain this, we taste the secrets and realize the secrets of La ilaha illallah. وأن يختم لنا بها. That we die and that's that. We die upon La ilaha illallah and ended upon La ilaha illallah. وأن يتوفانا وأولادنا وأحبابنا عليها. Likewise our children and those who are beloved to us. ونسمع ترتيب الفاتحة.